Momamedi wa pizzalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ho lele haufi hohle mo o mametseng ena phera ya pizzalatso o le hona teng ke ba ka dikgomo e le ha re kena ka hare ho lenaneo la re ntsha le phola lenaneo lo fang ditaba tsa moraorao tsa ho lele haufi boemo ba lehodimo moho le bohashana ka nako nngwe taba re na le ho etsetsetha e le nngwe hore ebe fela bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehakwela ditaba la pizzalatso ya modimo le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwela ditaba la mo Afrika o le behelwa moyeng ke Mokwena Motona lebitso la ka ke Diteboho Hlakane ha mohlompe mohlophise moholo e le Mmesa Mohlwane ya safanyeng ke tsone kgolokgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e sere ka bosupa tsa tshwana tsa robana mela a re ke re sheba hore na ebe ka jeno kgetsi ya rona e phutetse ditaba tsa mofuta ofe Moparamente wa Tswedike ka ho Democratic Congress monghadi Tshidiswe Nkwefoshe ore le ha ile mona pulo ya tsela ya letshwana ho tloha Mpiti ho ya Qacha Snack e sa tshwere hanyenyane ke mmuso wa Lesotho tsela eo ha ya sebetswa ho ya ka moralo wa yona re tla ke re tlobisana le ntate Tshidiswe Nkwefoshe re tlotla re utlwa ditaba tsena ba re re phetwe hape re buisane le Metshepankwele e le mongodi ya moholo go utlwa hore na wa ananela kapa ho etsahala jwang monghadi Raditsa Ratalane o re ditaba tsa hore o hlokisa setlolo sa hae botsitso lenyalong la so ke Pepe o ne a mpa se dumedisa ha ho tlathwe o sotsohetse matla bekeng e fetileng re tla ke re tlo utlwa ntate moholo hona o reng ditabeng tsena Morena Sebonomoya Ramainwane o tla ke a re ka mokete wa dipina wa dipoho tsa botjhabela o nong o tshwarwa ka letsatsi la basebetsi la pele motshehanong dilengwaneng tse fetileng re tla re utlwa hore na ebe mohlophise moholo tsho ya hae ke efeng ditabeng tsena le tseneng ke ditaba tso tla imamella tsona lenanong la re ntsha lephola bakeng sa kajeno re a dumedisa ka mono ka marangrang mo Africa Radio Television le maqhubung a FM ke a nyamela ha ke pitua fela re wela gabo ke simolla ka ditaba tse ileng tsa etsahala ka mane ka matsieng hasanaha ke matsieng mona ke mauteng hasanaha ile hantle tikolohonyane ya matsieng re ke go utlwe hona le ditaba tse etsahetseng mme o etsala jwang banna ke mpa ke le ke tlile le ena hantle mo eka hona le ntlo ileng ya tsheswa ho rentsane tsa bo leshobelebetsebedi ha di ya mesong e meholo ya letsatsi lena la banna e se reng jwale se bua ditaba tse ding no Mokwena Mosotho motle ho ja ke ne ke tlile le ena ge ke go utlwe mme hore na o reng ka ntlo ena e ileng ya tsheswa o reng ka ntlo ena ileng ya tsheswa Ina empa ditaba tse ntse di etsahala ka hara naha ka moo ke sa dibe ke be ke di utlwe hantle ho tswa ho molomong ho pega ke di utlwe hantle le nakong ya hantle di etsahala le batho ba ntseng ba di etsa ke ba ke ntse ke sa batse le moholo ke ntse ke eme serameng moo jwale ke rata haholo mo Afrika moholo e ngotla pelo ha e fihla mona mo e fanang ka mogolo a tseba moholo jwale ha e fihla mono inkiwa tsena inkiwa tsena ke mamele yona fela le ha o tso etsahala di etsahala tsena tse bohloko ka hara naha ka mona moholo re a re go ka madimane nna ka go bua ka Afrika ha ke le ba re ritsa mentela le batho ba madimane sa ga le fe ta go bebe ke se ma se mo ke ne ke tla ke tsala mona hore ba ke ntse ba se ba ke tlo ke nka na ga go nka mohala ile tsa go silolo re o ka eba ke se ile re kopanya o re tla ka mane ka tlase ka mane ka mane ka soli kopa ya inyolo wala wa ya go ke wa Afrika e metsotso e mashome a mabedi a metso e mehlano pele ho hora ya botshelela ha ke mafumane mohala 6 of mane ka mane ka mauteng hasanaha mo khileng ra fumana hore ntlo e tshitsitswe ke batho ba sa tsejweng boseng bo selang ba la kajeno la ha ke sa ba fumane jalo ke tla nne ke baleke Mosotho motle ke a feta ge sentse re na le ntate Raditsa Ratalane ge ke re tlo utlwa ditaba tsena tse mo pota ndade ga o amayela phutsalatsong ya mo Afrika re fumane tlaleho ya hore
setloholo sa hao se re o se hlokisa kgotso le botsitso ka go lenyalo. Ke ka mabaka a feng ntate Gatalana o etsang ditaba tseo? Ke letsano le senang metswako mohlomphehi ke bua jwalo. O etsahetseng ke ho feng? Ho etsahetseng gore mohlala o tlo ntshware mohlomphehi bo ntshwarele. Ha o bala buka e ka ga ngwanena o fitetse e ya ho yena o molae le babedi ha le utlwana e tla ba o ruile mothelo. Jwale ne ke ya ho bona ba le ba gago ke re mohlomong re sa utlwana ba nthuse bana ba babedi ganthenyane ke dinokwane ka ofela ba le jwalo. O no re le lo etsa jwang le lo buisana le setloholo seo sa hao? Ne re lo buisana ke re lo buisana ke re ha o ngwanaka ntho wa ke le nneng ha re lo kae ha o entse eng. Ho thwe o ile ho sona o tshwere phafa o tshwere lejwe o bile o tshwere molamo tseo o no di tshwere ka mabaka afe? Ntate ba hlaile ka nako e ntseng ke fuwa phafa ke ntse ke sila phafa ya kubu. Jwale ka bona gore ntho gore ke ise mane mo ke dulang ke nako e telele batho ba ya hole ka be ke mathela ho ona filelela go tsong ga re bueng. Hobaneng setloholo se sa hao o se lalla tseleng ha o batla le lokisa ditaba le sona? Hantle o dula batho kwana ba nyetseng teng. Jwale ne ke sa tsebe gore o sa hladile batho kwana o sa nyetswe pela ka mona. O no sa tsebe go sa nyetswe pela hao? Ntate Empa o ne ile a bolela hore o se a nyetswe pela hao mono malapa a dumellana wena wa ba bua moeng wa re a tjha o sa di kena tsa bophelo ba hae. Jwale ha o go tsebantsa le mathokwane ke ha o reng ntate Gatalana? ke se ba nyetswe motseng wa Mathokwane seng o ne re tulong ho ona. O tseba le mathokwane? Ntate Jwale o nyetswe moo kapa o mpa a dula moo? kae Mo reng o no sa tsebe go pela hao Borokgwaneng moo? se Borokgwaneng Ke ho kae? nna ke Thabong. Yena o nyetswe kae pela hao? Ena ke re phatlalla tlase moo. O nyetswe ka Phatalla e seng Borokgwaneng? Oho. Jwale o belela setloholo se sa hao se re o no batla ho se hlekefetsa hobaneng? O kentse moya ono ke batho bana ba ba gago bana basadi ba ba gago Ba baneng a ntse a tsamaya le bona? basadi ba ke bona ba kotsi ba fotlang ngwaneno ntho tsena ngwaneno ha o busheba ha hata le ha etsang ha se motho a ntho tsena ntho tsena o di nka bathong bana. Wa ba tseba basadi bao ba babedi? Ha ke tseba ba bona ke a ba tseba o ba mahlo ke ba tseba. Ditaba di ile tsa sebetswa jwang ka pela Morena Lephatshwe? Nna we ke mathata ntho mo ha o ka wa sheba o ka bona fela hore bona go sebedisitswe ntho mola e ba ga ke fapanyetsana ya matsoho ntho ke tla senya taba ena. Hlalosa ntate Gatalana. Ha ke sheba le ha ke sa tsebe ke a bona hore bona go sebedisitswe tsotso gobane ke ya re motho a lla ka nna ebe ha ke mo botse dipotso ka pela morena o utlwe le yena mpotse dipotso ka nako ya boikarabello ba ka. Ha wa fuwa monyetla wa ho ipuella? Ha ke a fuwa monyetla ke bogole ke go sebedisitswe tsotso mona. Empa ho thwe o bile wa kopa tshwarelo ka diketso tso di entseng ho setloholo sa hao. Ntate Tlhakanele ke tlamehile go kopa tshwarelo hobane
ne ke sa tsebe gona ha ke sa fe monyetla ke sa etseng ka bona gore a ke ntshela nsotse ka mazwebe e nsotse bana ke fe monyetla boemong bo baritaba ntate Gatalana o reng ke ila se bolumetsing jwale ha se phola ke tlabe ke le ka nkane ke tla bona gona ke thula ke le ga go ke fika ka nkane a go hlalosa hore o ina se bolumetsing ke a pele o tswa bophelong ba setlolo sa hao ke ya pele ke ula ya tau mo ntate Gatalana re le ba haholo ka nako ya hao hlaise le hlakore la hao date ya le mo da ya pele mohlompe Mosotho motle ke monghadi Raditsha Ratalana maobane he re ile ga bua ditaba le mogena le phatwe mosekamane ka mona ka hatama e ka tlase maseru a ga fa ditaba tse ileng tsa etsala mafelong a beke yane e fitileng ntate Raditsha o thula a lalla setlolo sa etseleng a se tshosa ka phafa le molamu jwale yena go ne a ntsa o hla phafa ka lejwele na lokisa phafa ya hae jwale a batla go setlolo ba ke ba qote ho utlwa le gona mo sitetso kae e re ke fete a ile mo a ina sebono metsing metsotso e le shobele metso e robedi pele ho hora ya bo tselela mo Africa FM ke sa le moya sa Bosotho le Bokreste bohle ba buang ho sona ba mamedi le ba tsamaisi ba mananeo ba lebeletse bua Sesotho se nepahetseng le ho ya la hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle o mametse mo Africa FM ya maobane ya kajeno ya hosane nkokonono ya khaso mo Africa FM ke phutsalatso bontate na le a tseba ho gola katiba ha o sireletse hlanong le mofetsi wa botona ho boetse o sireletsa le gona hlanong le mofetsi wa molomo wa popelo ke ditibo wa hlakane mme ntshwarela ka nna ba ke o tsosa ba hao tsamayang le go la katiba o ka letsa ha re ke re di otla ka metsotso le shome o hopola o bua Sesotho sa hao se o tlholileng fela o jalo mme 588 Ditshebeletso tsena di fumaneha dipetlele tsohle tsa mmuso naha ka bophara le dibakeng tse ding tse hlwailweng. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya USA. metsotso e le shome le metso e mehlano hantle botsekeng pele ho hora ya bo tselela phutsalatso ke a ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM Sotho motle re tla ke re dula majwana le mo parlamente wa ka mona ka stadium area ka ho RFP ke Mmempho Jabane ge ke re tlotla ka maraka o bulehileng o tshwarelwang mapatlelong a toropo ya Masego hona le taba mo ya hore ba itsukudi ba ntse ba lefiswa bogotogotho ba magolo a mahlano hore ba bele seabo a gore re ke re utlwe rena o tlolla taba ena jwang mega o amohela phitsalatsong ya mo Africa ya leboha ntate Hlakane ke kopa o dumedisa le bamamedi ba hao hoseng ke go gotle ka mogale sa la phomolo la basebetsi ya ka mora letsatsi la phomolo la basebetsi taba ke ena ke beile mme re ne re ile ga fumana hore e ka jwale wena o le mohlophisi ya ka sehlohong tabeng ena maraka o bulehileng o ntse o lefisa Basotho ba mafutsana magolo a mahlano a balotho hore ba bele seabo marakeng moo no a go hlalose tabeng na o fela go le jwalo ha o jalo ntate Hlakane le Basotho re ile ga etsa flea market kgetlolane le fitileng la kgwedi ya hana re qala ho etsa fomo ya rona ne ntse bontshitse go ha o patalwe letho empa jwale re bone lekeno le mono go kena le di company ya tse di le kgolwanyane le bona jwale ba kenella gona mona go ba itsubana ba re reng ke ba itsukudi ke ba banyenyana mme kgetlo nena la bobedi re la ga lokisa foromo eno ya gona ka hore jwale bana ba tlang ba le bagolwanyane bo tla bona ha bana ba rona ba banyenyana re ba thusa ka hore re ba fe tshebeletso hore re ba fe ditafole re ba fe ditulo re ba fe le digazebo tsena tse tse re di phalletse ka tsona jwale bona ba tla ka tsa bona tse kgolo se ba fang hore ebe ba bonahala go feta bana ba banyenyana mme ga re jwale lekeno la bona le tle le fapane le bana ba banyane bana ba banyanyana ba nentse ba kene mahala ka ofela ha bona
kgetlong la pele re ne re na le ba ka ba 300, kgetlong lena re ne re na le ba 500 seng ba kene ka lekeno leno la hore ha ba lefise letho. Ba patadiswang ha o kena mono mo tlamehang ho tlatsa teng e ntse bontshitse hore ho na le potso e re na wena o tla ka eng, na o tla ka gazebo ya hao e le mane mo re o ipapatsa ka yona o etsa go wena o tlo bonagale go feta ba bang. Ke hona mane mo reng ha o ka fihla wa re ke na le yona mme ke tla ka thipa ya ka ena e reng jwale nna mono ke tlo batla go bonagala go feta bana ba banyenyana e reng jwale wena o tlo lefisa 500. Empa ha o feta potso eno o iphetela hore nna ke na le thole ke tlang ka lona ke itlela mono ke tlo tla ke rekisa thipa ya ka nnete ha gona letho le ba le lefiswang. Le kgetlong lena le tlang le re tlo tla re etsa ka di-1 tsa June ba ntse ba sa tlo tla ba lefa letho. Ya utlwahala mme a re ke re shebe mme Mampho na le mmuso le reka thepa eo ya baitshukudi moo kapa le re baitshukudi ba batle ka thepa ya bona ebe ba e beya moo ho etsahala jwang? Re bula mmaraka ka hore bona ba tle ka thepa ya bona jwale re ba tameletse bareki e leng baji gore jwale ba tla ba tsebahala mono thepa eno ya bona gobane re hlokometse hore re na le bahlahisi ba bangata ba ntseng ba etsa thepa yeo Basotho ba bang ba sa tsebeng hore thepa ya mofuta ono e teng. Jwale re hlokometse hore mokgwa wa ho bapatsa o batla o le ditjeo di boima haholo hobane la o tla seyalemoyeng mona fela kapa o ya koranteng kapa o ya televisioneng ka nnete ho bonahala ditjeo tsa ho bapatsa di le boima ho Basotho ba ntseng ba thuthuwa ba qalang. Ka hona re bula mmaraka hore jwale re ba atametse pela baji re bile re sa felle mono re dihlahiswa tsa bona le gona re se re di bone jwale re ba thusa hore re tlo tla re bona gona re atametsa ditshebeletso tse ba thusang ho di ntlafatsa tse ba thusang hore jwale ba lo kena ka hara manane a teng a thusang bagwebi ho ba hodisa ka tsela e feng. Re ba atametsa le pela di banka go ba le tsona di ba teng mo sebakeng seo go jwale ba tlotla ba bona hore na ke dintse teng kgatlametso ka ba e fumana na ke feng. Re na le selekane se re se entseng le Standard Bank mo bile ba tlileng ka mokgwano go rekwang ka ona e re reng ha go tshware tšhelete e ba reng ke unayo e ba reng jwale re tlo tla re ngodisa dihlahiswa tseno tsa dibanka ha re di tlohele le banka re e tlohela re qoqa ditaba fela. Ne ke batla ho bontsha fela gore ditshebeletso di ba teng mono ke se tsebang hore bagwebi go ba thata gore ba di fumane ha bonolo re ba atameletsa tsona. Le reng he me Mampho ka ba le ba diterekeng mona ke a utlwa Masego le bulela bana ba Masego mmaraka diterekeng kwa ho ntso etsahala jwang teng kapa bona le ba siile ka morao? Entate ha ra ba siya ka morao le hona mona ha o ka fihla mono o tlo bona hore re na le ba o tloa bo Bothabotse go tloa bo Maseteng empa le teng re ga wa lekana re ntse re hlophisa hore jwale re tle re kene ka mabatoweng ka mona lebatowa ka lebatowa re ke re shebe hore na ke dintse re nang le tsona ka hara mabatowa ka mono tse ka ra thusang Basotho hore jwale ba etse tlhahiso ka tsona e le hore re tle re tsebe ho tataetsa tsona dipapatso tsena tse re tlo tla re di etsa jwale re se re di etsa ka ditereke e le hore ntho ya pele re tshwanetse re kena ka hara sebaka re ke re bona hore ka moo ho thona le mona ho thona le letsopa Basotho ba ka etsang ka letsopa le jwale ho thwe ba ka etsa tjena jwale re tsebe o ba thusa hore ba fumantse thupelo e tla ba ruta hore jwale tseno tse ba nang le tsona tse haufinyane le bona ba di sebedise hore jwale ba tle ba tsebe ho phedisa ka tsona. Jwale re tlo tla re qalella jwale re tlo tla re kena lebatowa ka lebatowa ebe jwale re tlo tla re kena ya ka strike mo re tlo tla re tsamaya jwale re ntse re etsa ona mosebetsi ona fela ona e tlebentse lona moholoholo fela e meng diterekeng teng e hlile ke mo re lo fihla teng. Ya utlwahala ha re phethele me Mampho tšhelete ye o reng dikgwebo tsena tse kgolo tse mahetla tse o sengweng tse mohlala ka tsona di lefa 500 tšhelete eo e ya ho kae me Mampho? Ha re etsa mosebetsi ona re na le ditshenyehelo tse ngata tse re tlamehang hore re di lefe
ke etsa mohlala fela go ba le mokgwa wa go bua mono e leng wane gore ke sound re tlameha go patala go di patala go di lefa re sebedisa lentswe lefa mme o re tlameha go lefa re tlameha go lefa le sebaka seno mono ga re se fui mahala ga se lefa re lefa batho ba tlo sebetsa mono ba tlo thusa gobane ba kenya ditso gore re bone gore mosebetsi ono wa phethahala re lefa dilo tse ngata tse re tlamehang gore re bone gore lekeno la rona ga le tlo fela ka tsela eo re tla re ka moso ebe re iphumana mosebetsi ona o se o sitwa go tswela pele e le gore ntho e ntseng re lokisetse re hlophisetsang gona jwale ko re hlophisetsa gore Basotho ba tlotla ba kena mono e tle re nakong yane re reng jwale re sa kgone go phela ka ditlatsetso tse ntse re di fumana tsa diphallelo jwale le bona re tlo ba thusa gona ga re lefisa na ke bomang ba tlotla ba ba kgahlametsa ka ditifiso tseno re bone ene ntswe le maobane mono ulala mono kao fela ha tsona hantle ha di lentswe dipapatso tsena go na le lekeno le patalwang le o tla fumana ke ona bo 100,200 o fitlhela bona 500 empa he gona ntho re ba kgatlhametsang ka yona gore re tlo ba thusa gore ba fumane mokgwa wa gore ba tsebe go lefellwa ditshebeletso tse kang tseno Memampho re leboha haholo o e hlakisitse taba ena Basotho ba e utlwile re a leboha le ka moso ke lebohile haholo ntate Diteboho le bamamedi ba Africa FM re a leboha mme Mosotho motle ke Memampho Jabane ke mo parlamente wa ka mona ka le baleng la tikoloho ya ke le baleng le la Sesotho tikoloho ya le bala la Sesotho tlwaelile ka gore ke stadium area mo ena o ka mona ka ho RFP o re file ditaba ke tseo Mosotho e motle taba yane e ileng ya hlaha maobane ya hore Basotho ba ntse ba lefiswa 500 ho ja bana ba lebelletse hore ba tla ya moo ba bapatse dihlahiswa tsa bona wa hlalosa go ke dikgwebo ke tseo tse kgolo tseo a seng a di boletse mme ntse mohlala ka dikhomo le bana ba ditšhelete re ke fete metsotso e mehlano pele ho hora ya botshelela ke feta papatsong ha ke khutla fela re tswela pele. Since 2005, Bela Lesotho Foundation has been providing facility-based HIV care and treatment to children, adolescents, and their families. Now we have expanded our services into the community to include contraceptives provision, COVID-19 vaccination, STI and cervical cancer screening. Bela Lesotho Foundation introduces COHIPSEC project, which will offer HIV prevention services directly into your villages. Our roving teams and service providers are on standby in the following districts of Lesotho: Leribe, Berea, Puting, and Gachasne. Bela COHIPSEC, your convenient service provider. This message is brought to you by Bela COHIPSEC with support from the Ministry of Health and PEPFAR. Ha ke o lebohe motsamaisi wa dipuisano tsa kajeno Dadeng kwa fushe a go tshwara jana ga fetela mo enda le tshidiso ge ke go tla taba tsa letsatsi ena matlo a mabedi a ketsa melao ke kala ditaba tsa ka hore a re a leboa mme wa ka o tlile ka nnete ntate ke hona ke hleng ke buang taba a mme wa nako e go ngwa qala e ne la o fihla qetellong ke go file metsotso ya go e mehlano o e qetile ka o fedisa e mongape metsotso e mene Mosotho e motle pele ho hora ya botshelela ke buisana mona le moparlamente wa ka mona ka Tswerike ke monghadi a tshediswe Nkwe Fushe na Nkwe Fushe re a amohela phitsalatsong ya mo Africa ndate ya amohela le nna ndate ke le wa ka nne go tsengwa ka je taba ke ena ya tsela eo mmuso o sa tshwere diperehanyenyane pulong ya yona ho tloa Mpiti o ya Gachasne e ka tsela ena mmuso o rerile ho tla e bula empa e sa fela a go re fedita ya le bona le thakane o so ntlhalositse ntate o ke tshidiso Nkwe Fushe mogethwa le batho la tsedi ke namba 31 ya ndate o lo ka o so boletse go na le taba e ile ya ba teng mona e ne bolala go thwe tsela ena Mpiti se hlabathebe e tlotla e etswa e neelana ka yona ka hand over ka puo ya teng ke mo kontraka e neela ba mmuso
jwale taba ena ile ya ka e tla ba di-19 tsa kgwedi ena e fetileng la leshome le metso e robong anda ya tjhetjha ya beelwa ho la 26 kgweding e ntse tshwana ya bele ya tjhetjha hape ya ka e tla ba ka la tharo kgweding ena go le mo yona le yona e betse go dule e tshetsitswe jwale o so sena di kapo nako e senyediwe e ho thweng e tla e neelana ka yona ga ka sa tseba gona e se tla ba neng se rata utlwa ka bona le ha he ba tshwanetse ba sa se gona ba bang ntho e ka le ka tlhalosa ko nna ke le mokgetho wa lebatweng a ba soka ba mpa diti kapo letsatsi leo tsela eno e tla go neelana tsena tsotlhe tse ntse ke di bolela ke ikutlwela ka tsona go batho ga ke le lebatweng mono gore tabe e jalo e ne se re bue ntate ntate mohlompheiwa ha re tla go tsela ena e ka ho ya ka moralo wa yona e sebeditswe ho fella kae ha e ne e lokela ho ya kae a go hlalosetse Basotho go jalo mohlomphei tsela ena ha e ne ralwa pusong ya e fetileng ya Dr. Phakaditse ke tsela ene e tloa hampisi ebile ka go mpitsisa batho ba haedi e tloa hampisi e be lo tswa ketelo ya sabathebe motho ke Thamathu jwale ke lo fitla Thamathu e be e tshela ka tsone le tshadi ha o le motho Maboka e le ba motseng wa Semenyane e be fitelo ya malagalong la Matini e tsone re se no ha sa go tsena le be go ha o thitse e be e fihletse ba ka tsentse se di boleng empa jwale tsela ena e fihlile fela mo re reng ke Sehlabathe National Park parking e lo ga Thamathu ha e so ya fihlella ha Semenyane wa tswa legalong la Matini e se sa ya jwale ke le ngwataba tseo di re baketseng bodutu ka nnete gona e go so go iralang jwale ha e mona tsela o so ke ya nehelana thepa e sentse e foketseya ka mono ya tshebetso fela tsela e sa fela ke kopa o tshwara jwalo fela ntate Nkwefoshe ke fete papatsong le bahashaneng ba ditaba o ska ba kwala mohala ha ke khutla fela re tlo phethela mamedi metsotso ke metsotswana fela pele ho ra botshelela ke nka papatso bophelo bo tatile le di-transaction tsa hao di tlameha ho potlaka jwalo fela ntate ska ba ntšhita tšhintšhi ena ya shota kapa ha o tse go balana brother go la mazaza sestere tšhelete ena ga e shoti ebile bona go file ngata tsisa okay morato try o ntse phusha hasele ya hao ka cash empa o ka etsa tsohle ka eco cash wa patala di-bills school fees wa reka airtime wa romela kapa amoela tšhelete go tswa ka ntle le ka gare ho naga mo le Standard Lesotho Bank jwalo all from the palm of your hand. It's not just easy, it's the future of hassle-free transactions. Hopola he, skipper cash, rely on eco cash, nolofatsa bophelo ba hao. Letsetsa star 199 hash kapa romela WhatsApp ho 66 100 100 bakeng sa ditlhakisetso. O ka ba downloada eco cash app hona jwale. Econet, inspired to change your world. mo mamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste bohashana ba ditaba. Mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba e keteka letsatsi la basebetsi ka ditsela tse fapakaneng. Babadi ba sebonomoya ga Mainon on point ba re ho kgaohanwe le mosadi wa Pudihadi ka bokgothokgotho ba hae. Maparamente a setjhaba a makalla batjha ba llang ka hore mmuso ona ha o ba fe mesebetsi empa e le bona ba o kgethileng. Tsena le tseding metsotsong ya 30 ka mora hora ya botshelela. O mametse mo Africa FM ka moya marangrang le ka fono mo Africa FM sa setjhaba ka setjhaba. Ke khutlela ho wena Mosotho motle e le motsotso fela ka mora hora ya botshelela. Re ntse re buisana mona le moparamente wa ka mona ka Tswedike ke monghadi Tshidiso Nkwefoshe. Pele ga phethela nna le Nkwefoshe ha ile mona metjhini e sentse e tloswa sebakeng seno tsela e sa fela na le fumana mabaka a ntseng re be tsela e ha e ya fela ho ya ka moralo wa yona.
lo ka ke tlhokere ditaba tsena tsa tsela di re bakela molekwane ha re le ka mong ka lebati gobane ha o bua le ba mmuso mohlomong ke go dula ke bua le tsona le gabane ha ona mare tsela ha e tsele pele o ntse go tswela pele fela jwale ke re ke etsa letswalo gona re le batho ba ka mono ka lebating le lona ha o tsela ntse tsela fela jwale o bona thepa ena e metšhini e etsang tsela e ntse e fokotsega na be se ntse go lelang taba tsena motho le wa di fumana nako nngwe ha re le hae ka nako tse tsa diphomolo re ile ka mabatong a rona o tla fumana gore o kopana le botlhang ka mo ka mono ke na le batho ba haeso bana ba makhanselara jwale ebe re dula fatshe re kena dintlha ha ke le teng gona e ka ba re ntse re ya pele jwang ko ka ne bona la ona le dithito tse hlokang gore ke le mokgethwa ke kene dipakeng ke ile ka dula fatshe le botlhang ka bono ba setšhaba ga bontshana mo go na le mathata mme kgolo-kgolo ke yone e ne a tsela ka ga tsela ka mono tate o na le ntho tse ngata gagolo go sia taba go bele kene e bonala e a neelana go na le dintho tse ngata tse o tla fumana gore morero o mogolo jalo ka wa tsela ha o galo di a lokisetswa gore ha e ba o bonala go tla ba le moo go tla angwa masimo a batho go tla angwa matlo go tla angwa dibaka tsotlhe tse tlhokang gore iketelong ya letsatsi ile di a tswetswang go patalwa batho ba angweng ke morero mme taba tseo di teng ka ga mogalo o mogolo o mokalo empa jale tseleng o fumana gore ditaba di tsamaye ka mone direretswe ka teng tate ditaba tse ngata ka mono ke tsa gore masimo a batho a joe matlo a ameile ga gona dipatala tse nepaetseng ditefo ba o bonalang gore ba patile fela ba sa angwa ke morero go ha ke kopa re sebedise lentswe lefa ntate Nkwefoshe ke a lebontsoteng ditaba tse kgolo tseo di ammeng batho ba ameileng ga ba leswa ka mono lebeletswe ka teng ba lefueng fela morero o sa ba ama ka mogotsana ile ka go bontsha go motlhonteng bobodu bo bongata ka moo ne ile ka dula fatshe le botlanka bona ba etso wa bokhanselara ga shebisana ka ditaba tsena ya ba etsa ba nna e tsona Sotho ha re yenda te bue ba etsa petition ba ile ba le sello se itseng ba la ba ka parlamenteng ba ngolletse motsamaisi wa dipuisano ntlonya ya setšhaba ntate ba bontsha gore ga ba kgotsofalla gore ba utlwa Sotho tsela ya neelano fela go na le ditaba tse ngata ka lekwalo ka mono tsa bobodu le tseo batho ba sa patalwang mo batho ba di na le bana ba ileng ba angwa ke taba ya tsela ena ha ntse bua re ka supa go na le bana ba bao e re ke utlwe nako ke e tla re gaola jalo ka gore baahi bana ba ile ba ngolla parlamente wena ka boemo ba hao o le mo parlamente wa lebatwa leo o ile wa etsa methati fe o bona gore o fumanela taba e tharollo ke yona eno ke re le ga dula fatshe a bontshana ha ke ka buisana le boetapele ba mmuso le letona le gabane ka taba tseno ka nako e tile gagolo e ne ke lwana ka yona ke nago utlwa jale go Sotho o tsela e a neelano gona re sa sediswa re a nea ka mono ke a pele ya bobedi re utlwa go tsela e a neelano fela jale gona diteko tse ntse ngata-ngata ya ba re bona go sena nko o tswa le mmele re qetelela jale ge e ba moo taba se re sa ka mono se ngolla motsamaisi wa dipuisano mme taba e lwalo ke le matsong a komiti ya meang ena na jwa so taba di khodile hana o re le tona di le la o araba ka horeng go ntse jwa le khabane na go ditsora tla ntse tsela tse tade Nkwefoshe ka lebaka la nako ge le bo haholo ntate ya le bo motse o so temotle ke mo parlamente wa ka tsodi ke bonghadi Nkwefoshe o di beya jwalo ke ntate Tsediso Nkwefoshe o di beya jwalo tsela ke eo he e se le ditaba a gore nke bolipi mona vele ke tsebore ke utlorna ngodi ye moholo wa lekala ke tla mo fumana ke Metsa Pankwele ngodi ye moholo wa lekala la mesebetsi e meholo ya setjhaba le dipalangwa ke bonghadi ke mme Tshwarelo Mosotho Motle ke mme
Tshepang Kwele. Metsotso e supile ka mora hora ya botshelela. Putselatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke o seng Mosotho motle. Ke na bone beke. Ntse ke batla ntate pusetsong ke etsa ka mona ha ke sa mofumane re tla tswela pele. Jwale ke a phetola di-officing tsa Bolipi Lesotho mona re hokahana le bonghadi pusetsong ke etsa nna ke etsa re a amohela a ko re fe tsona tse ka lebellwang bakeng sa kajeno. Ha ko le wetla ngwana mme ke dumedise Basotho ke bontsha fela go tlofana ka boemo ba legodimo bakeng sa kajeno ke ka ka maemo a kana mo sentsena ke bontsha fela go tswa legodimo le hlakile bogolo ba dibaka go phodile o isa go bata moya o foka o le bobebe mme ha re shaba mothare ka lebello legodimo le hlake ka maru a fokolang go futhumale empa o be mahareng dibakeng tse ka maloting moya o ka lebello go foka o le bobebe go isa ba mahareng go hlaha borwa bophirima mme ha re shaba bo mthiso ka lebello nyelela dintlheng tse 27 dibakeng tse ka Maseru le Moshashwane ka lebello dintlha tse 26 dibakeng tse ka Mapeng le rile mmogo le Berea ka lebello dintlha tse 25 imehlano kuting mmogo le Bothabothe ka lebello dintlha tse 24 ka Chasneke le Thabatseka mokgotlong ka lebello dintlha tse 23 Semongkong dintlha tse 20 ha Oxford re ka lebella dintlha tse 17 di hakalo fela tseo ke di tshwaretse Basotho ke a leboha. Re a leboha ntate ha re boela re kopane hape re se re phethela beke hosa ngwana mme Mosotho motle ke ga Bolipi ho thewa di-officing tsa Bolipi yeo ke monghadi pusetsong ke etsa o re file tsona he tsa kajeno ke a feta re tshware hona mo Mosotho motle metsotso e le 11 ka mora hora ya botshelela ke tle ke mofumane ke mme Tshepang Kwele ngodi ye moholo wa lekala la mesebetsi ya setjhaba le dipalangwang mme Kwele ga o amohela phutsalatsong ya mo Afrika. Re a leboha mme re sa tswa buisana le moparamente wa ka mona ka Tswedike tsela eo e sala ka qoqa ka yona ho tloa kgwedinyane e fetileng phano ya yona e bile ya tjhetjhiso ho thwe lekala la heno ha le a e sebetsa ho ya ka moralo wa yona ho etsahala jwang mme Tshepang? ke kopa ho hlalosa ntate le ha ke sa utlwisise potso ke a kgola ntate e re ke hle ke be ho thwe tsela ena e ne e lokela ho tloha Mpiti ho haola ka hara Chasneke wa feta tha mo thweng ke Thamathu ebe o kena Matebeng ha e a fihla mono e felletse fela mo thweng ke Chasneke a go re feta ke a leboha ntate Hlakane le ha ke sa tla ho mamela mohlomphehi wa ka mono taba ya hao e hlakile ntate hore moralo o lokela go qala Mpiti e Matebeng kapa mohlomong strekeng sa Thabatseka ka nnete ke kopa hore taba ena ke ke batle fela ka bokgutshwane ke bontsha hore ntate moralo wa ditsela tsa Lesotho haholo jwalo ka ena ya Mpiti Setlharathele le tse ding ditsela o tla fumana hore di etswa ho fihlella sebakeng se itseng ebe ha di atametse kapa ha di atamele tlhoko ya setjhaba ke tiisa mona ka pela bamamedi hore tsela ena ya Mpiti Setlharathele ke tsela e kgolo e lokelang hore e kopanye setereke sa Qacha le sa Thabatseka mme meralo ya lekala lena ke boitlhopho ntate go bona hore tsela ena e batlela tjhelete e qetella e arabetse tlhoko eno ya hore e kopanye setereke sa Thabatseka le Chasneke ka bokgutshwane ntate nkare e hlile taba ena tsela ena ha ya fela mo nne teng ha ya fela hobane tjhelete ene se fedile ke lona lebaka lo le beang mme Kwele ka 2019 ntate e ne hlile le taba ya tjhelete haholo hobane o tla hopola hore tsela ena e tsheheditswe ka dithuso tsa banka ya China e bitswang Exim Bank ya ntate
Oho. E a utlwahala hore tjhelete ile a fela ka lahare ke ka hona e felletse moo. Sello sane se o ileng ka bua ka sona lekala le hakae batho ba soka ba fumana matshediso ba neng ba sebetsa mono ha ba iso lefe lekala la heno le hakae ka ditaba tseo tsa bona. Ke kopa ho hlalosa hore ntate ditaba tsa ntse ke rang ka di netefatsa ho wena hore ka nnete setjhaba se neng se sebetsa tseleng se seng se sa tla ofising ya ka sa bontsha hore mokonteraka ha so se patale ha eso se lefe hore mokonteraka o patetse ke kopa re sebedise lentswe le lefa mme ho lefa ntate mokonteraka o lefuwe mme mokonteraka o ntse a hlopha e ne le beke ena e fetileng ntate ha fumana ditjhelete tsa hae mme ke tiisa bekeng ena ntate hore mokonteraka le maobane ke ile ka mo tshwara o le a njwetsa hore o qatjha ke dumela ka tshepo e tiileng hore o ntse a hlopha ditjhelete tsohle tsa basebetsi ba tsela eno ntate. Mme re leboha haholo tebello ke hore beke tse tlang tse ba be ba fumana bohashana bo ba bona kapa ehle o na le letsatsi le batlang ho di fumana ka lona. Ntate ya rona mme taba ena ntate ha re no itlwela re tla e sala morao ho bona hore mokonteraka o fela a lefile batho bao a lefile batho bao mme ke na le e mong ke na le dinomoro tsa hae ntate ke tla mme ke etse ditshalo morao ho bona hore ke utlwe hore na o fela a lefile. Mme re leboha haholo ka nako ya hao. Ke a leboha hle ke sakane ke a leboha ntate. Sotho motle ke mongodi e moholo ka lekaleng leo la mesebetsi e meholo ya setjhaba le dipalangwang ke mme Tshepankwele o di beha jwalo o re tjhelete e fedile ke ka hona tsela eno e fellang parking eno e bitswang Sehlabathebe ha e lokela hore e haole e be o thula Thabatseka kona ba tla batlela ditjhelete metsotso e le 17 ka mora hora ya botshelela putselatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM jwale re a phethela wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM ya ke hala di so tse mo le di so eta o tibisitse ke go seta ke so tse o kile ngwana wa le mo Africa FM ke putselatso e boulelang Basotho ke le kgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana gobane sona se puo se taba le lesu e o tlo bua ka sena seo sela jwalo le Lesotho ka o pheta shopse mo ba tsona le se ka mabitso amare ya le wanda ke kopa ke re bua ka dipotsa botjhabela ndane ipapisele mo Africa hona jwale o hodise kgolo Mamedi re khutla metsotso e le 18 ka mora hora ya botshelela mohaleng kwano ke na le mohlophisi e moholo ntate re a o amohela le wena o seng ha ka jeno taba ke ena ya dipoho tsa botjhabela mohlophisi e moholo la ha kwela ditaba le o kopa o ko re tata pejana kwana e ba kala pele ho tla tshwarwa mokete o moholo mane le ribe taba eo ha e sa etsahala moraong ona re kopa o ko re tata ntate dipotsa botjhabela e ne le letlole le hopoletsweng ho ntlafatsa dibini tsa mmino wa Sesotho tse letsang Koreana ya ntate ke mokete o neng o hlahe ka tsietsi ya hore e mong motswalle wa ka ntate Phallang wa mono ha Mmamathe mono ene le seleki sa kgeleke sa Koreana nda tumme ka lebitso la Mmamathe Phallang ya ntate a kule nako e telele ke ntse ke mo ka ntse a le hae mono kolonya ona sa ha ile kolonyama ke ntse ke mo ka le kolonyama mono ka hore ne ke fumane molaetsa mohlomong ka yena kapa ka mohatsa hae hore la motswalla wa phele hantle we le dintwa ka tlatsetsa e se nna fela le ba bang ya ntate ke motho eo bophelong ba hae bo botle a neng a sebetsa merafong kwana e le motho ya molelele ya nang le tjhelete e ngata
a sa sokodise gape mmino wa hae o ratwa ke batho ba bangata o etsa tšhelete e ngata empa ya re ha se a kula a sa bile a le gae mona ya ba e a fela tšhelete eno go waneng a sa bile a thuswa jwale ha a hlokahetse ya nna e ba tsietsi yona eno ya gore le go bolokwa ga hae o tshwanela gore go etswe tlatsetso ke setšhaba gore ka nnete phuphu e tle e be teng mme e hlomphege ya banna le banna ba bang ba habo bontate Apholo le ba bang ba bangata re ya tsamaya re ya phupulelwa re tla tsweleditse ka letho gore phuphu eno e teng a re fihla teng re a fumana gore phuphu ena tsamaiswa ke motho wa dipolotiki a bitswang Mokose mono a na le mong e le matona ka nako eno le go tla dipolotiki ne le nonyana e kgolo jale re fumane gore phuphu ena le letsuka le tshabeyang gagolo la dipolotiki go na le batho rona batho ba habo monna enwa ba botšhabela ba dibino ha re dumellwe go bua mono phupung eno go tshedisa go hlophile go tshedisa batho ba hlahang ka mafeteng ka kwa e ne le ka selemo sa 2006 ntate le go etse ba dikile abantu ba mafeteng ka nnete a ba tabe go utlwisang bohloko empa he ra qetella re itlile mono ka gore atšhe ga o ne lebaka la gore nne re tlo tseka go bua mafung mona bontate ga di iketsetse ntho ya gona ka lebaka le batho ba botšhabela ba dibina ya ba re rera gona mono e ne le bekeng ya bobedi ya kgwedi e ne e qetang go feta ra atšhe kore ga e le mona batho bana ba re kwaotela bona ga bo bona yo diphupung mona jale phuphu ena e fetolwa mokete wa batho bana jale e ka re batho ba dikgato ba ke kgawane le batho bana go iketsetsa ntho ya gona yaba wa tseba ntate re se re dumellana moo ke nna ke wa botšhabela ke Apholo ke bashana bana bo Letshohla le ba bang kaofela bo Moketa mono ke bontate a ka kgawaneng le batho bana go iketsetsa ntho ya gona kwa e ba se re dumellana gore ebile letsatsi la pele la kgwedi ke lena le ya tla le bitswa la Motsheanong le hothweng ke la basebetsi ga re tle go etsang mokete wa gona se ebile re bona gore re a sokola re tle go etsa letlole la gona la gore re phalelaneng re sa phela re se ga emela gore be re felo ka phalelaneng ka nnete re etsa taba eno re fitlha re etsa mokete wa gona wa dipina hendati totally mono hlotse re sena le thepa e mong a tla ka lori tsena tse telele tsena tsa disotha wa di bona go jalo tate o fihla di bapiswa dikoskaraben tsa teng e se bakalana ya rona Francis Ntlhoki a tla ka lekotikoti le le lengwe na ba le teng le yena a tlatseditse banna bano ba le dile gore tsohla bano ka go fela e ba nka makotikotinyana na bonana a etsang lerata ya tate re kgotlanya mono tate re etsa leratanyana mono setšhaba se re phallela mono re etsa dikete tsa tšhelete mono ya tate ntse ke gopola molano wa ka tsematsimo gatla mono ene re ha re qeta mono ya ba e mong le mong fumana dikete tse 2,400 ke a kgona a na le motso le molla maloki re dinne mono motho a dinne fela metsotso e ka bang 15 ho pata kana le mofumadi Masenate Masopa Mampota e le yena morena wa gona mono ya tate Semati ha fuwa tšhelete eno na batho thumela go qala go bona tšhelete e ngata ka lo 2,200
a mane le bokaiana eno ko o na ba thothomela ga se ka go e bana ga tshi ka ke se tla ya bana ke nne mamoga nna ka nne se ya nzo ya dade wa tseba tsembazi ona ba ha ntlo ya maje ya a tswang le kokwane maputso mo ntse le teng tleno ha ene go tseng ka thaile ya dade ba se le ha tsino bogobe bashana bana ba bitswang bo semanyane bana e ne le bashanyana ka nako eno ntate ya ndate ba qala go bina ba holetse ba hodisitswe ke dipota o tšhabela ga o bona ba se bana le dibaka tsa go gatisetsa mmino e se le ba buiwa se ke le ba bang ba bangata tate ya ba re tlhopha gore e le mokete wa selemo le selemo o etswang ka letsatsi leno taba e le yone jale re o tla gana go bane etswa ka letsatsi la basebetsi ya kere ya ndate re ne re bora dikhoriana bora megopa le dikatara ke basebetsi ebile ba hirile basebetsi fela jale ba bua ke bona basebetsi bana ba bona ke mosebetsi go kapa mmino molwane wa ka ke mosebetsi o letsa khoriana o hatisa jale o batho ba mamela ke mosebetsi wa hao ko wa hao mosebetsi o basebetsi ebile ke bahiri ke basebetsi le ke bahiri femeng tsa bona fela ba bua ke batho bana bao ba ba hirileng bana ba rekisang dikhasete ba etsang jang le lona ba utswa mmino wa bona le ile o rekisa le sa go reka go bona jale ga batho bana ba ke ba be le letsatsi le nna basebetsi ba ke ba kopane ke go be le mokgwa ba bukeleletswe le tlhwanyana jale ba agolelane tsatsing leno e ke le mohlang ba re hele re fumane mme tabe ne di a tswela tselentate ka dilemo tse 10 le motso le mong ka ofela dilemo tse 10 hlotse ya tla felela mona motseng wa Modimo Kwatsane ntate ya ndate a ntate mme re ne re lakaditse gore taba eno ntse e tswela pele empa re ile ra phokwa ke lekgotla la puso ya dibaka la Lerile mono gobane morena wa kganyana o na sa bile a re file mobu o re ile etsa lebala la gona leo re tla sebeletsa go lona re etse le meago e metle empa ba lekgotla la hlotse mono le ya re swetsa le hana gore hatela mobuno ya ba ba hlolehile hentate ka mo ho leng ka teng atšhe ke ya re tla phutha ntho tsa gona ga atšhe ga o na le molemo batho ba le re ile go bonala ba sa re tswele molemo re sebeletsa jareteng ya sekolo sa matsogo hlotse mono go dumeletswe ke mobishopo kgwarai gore re sebeletse mono ka ditšeonyana tse bobebe re se bile re haile kalana ditshepe ntseng e le teng gona mono empa ba ileng ba tla ka morago ka hlokagale ba re tsietsa ntate ba turisa dintho go no se o thogelefe 10,000 ka letsatsi ba re fumana gore e nka tšheletsenyane re e bokeletseng e ne re tshwanela go tla e fa batho bana ba bileng mogolwane wa ka ke kopa o phethele ka motsotso ntate atšhe ya ba ka nnete re gatše batho ba legile batho ba botšhabela ga le bone le re tsotelela dikgwebo tsa Lerile mono tse kgolo le tse nyenyane ne di etsa tšhelete e ngata gagolo ka mokete ono empa le tsona di ka ba tsa re tshenyetsa ka maatla a lekaneng gore mosebetsi ono o atlege ntate ke ha mokete ono o tla qetelela o se o emisitse le ha o le jalo ntate batho ba dipolotiki ba ile ba fumana molemo o mogolo gobane e ne ba batla ya le bona moketeng mono ba ro iketa teng ntse ke gopola gore tsala ga e tla qetelela e fumane monyetla wa go busa e ne iketile gona mono ntate LCD ha e tla titsa pusong nakong ya yona le yona ne iketa gona mono e tsamaya mokete ono wa gona ono re file nako e nyane ntate se re itlogela gona mona hentate ke ge leboa haholo mhlomphe mhlophise moholo hei ke a dumela nyale le nna ntate ke a dumela nyale jwale ba ha o bua e be ka o ka setholo ka nna qoqa fela go a fihla kwana ke mhlomphe mhlophise moholo Mosotho e motle o ne a re fa nalane eo ya dipoho tsa botjhabela
le hore na ha di sa le teng hobane metsotso e 13 pele ho hora ya bosupa. Puong ya Sesotho ka jeno ho tshohlwa lentswe lefuma. Puong ya Sesotho ka jeno ho tshohlwa lentswe kapa lereho lefuma. Lefuma ke se tshohlwang puong ya Sesotho ka jeno. Re kena nakong ya lekomo 5-9-7-2-1-2-1 tshelela 4 le 2-1 ke tsona dinomoro tsa mohala tse o tla kena ka tsona momamedi. Lebitso le fane o tla ka bokgutshwanyana. Momamedi dumela. Ntate Molefi. Ke a se bone moya on point kwana. Andade. O tlola mola pele masiso mo mme o bile sololo masiso a di pele o tlola mola wa je te senta de a ke se ke a ja le wa ba khawanele. Di go mo ntate. Na o tla ka bana ka on point. Ma Africa FM dumela. Ntate nnete. Ya se bone moya on point. Ntate. Nna ke re go le paetse o bale monna ile o la paetse re e le o tletse mathiso pele nyawa e bua ena o tlamea jwang ka jwang a koso o itse tlolo ya molao petho ke tuntlo go tsanyana ke bua ya le bohandate le yana ka mogotshwana o on point. Mo Africa FM dumela. Mogana ditlo le bisela ka ke nkgono Matheba ga motsoga le mogaeng. Yang gona. Nna ke tlo hanana le maparamente a nang batjha ba makaletse batjha ha ba lla. Batjha ke tokelo ya bona ya ho lla hobane ba lla moo ba ikutseng phepo ya bona teng. Ho mmuso ona o tlameha ho etsa ha ile mona ha ba sa bona se sella. Ha ba nke selo seno sa batjha ba se sebetse ditaba tsa batjha di e ka mmoho Morena Ditebo haholo ha ba lla moo nepaetseng matsohong a bona. Ke utlwa nna le tokelo ya batjha ho lla. Wa tsaya ke iteboela Morena Ditebo. Re a leboha nkgono. Momamedi dumela. Ke ntate mo tla ditwa go nana se mo banwa. Ntate. Ke a kwana nne o thutile ntate mo go bua ka ba itsalang go bolelle mo banwa. O ba le baka leo go fokoditse matona e ne le go tšhelete matona a le mangata ya fela go bona kapa ya tungwa go bona bjale ga e le mo ba ntse ba ela dinageng moifa mo mokalekalo ntse fotoloa di dinaga gona le wa le go fintse pedi eme ntate go tsena motho a galetswa ka taba eo ko baneng antlenne e le go tšhelete e loketse batho ba buang ke ba buang ba ditseng ba e fumana ntate ha re di tloela di goya di le mmoga tla di bona mosaka a dira botile molwanwa. Re a leboha ntate. Metsotso momamedi e robedi pele ho hora ya bosupa. Mo Africa FM dumela. Masiampa o ke hampa mathate ntate Hlakane. Ntate. Ke kopa ka ditjele moratlego mosadi a ntse sia ngwa le sea le ra le bokoa. A tseba ntate Hlakane bana go ba etsa ke batho ba ha ba ba tsetelle ho hanga ka nnete batho ba je ba ratang bana ka ile thasello ya bona o tla fumana ba ka nnete ha ba kgone go ba etse bana ba sotlamba ba bapala ka bona ka nnete ba etsa tlhekefetso ka mahe ya tsona tse Hlakane ntate ka nnete ka re bana ba sa batle ho etsa bana ka ga ba ka sa ba kwala ka nnete ba setsele ba etsa go papala la ntse ba duba batho ba bangwe di tlo kapisana ka bona ba itse di tlase ba siwa bana ba bana le bokua tse bana di kgomo ntate e supile metsotso pele ho hora ya bosupa. Momamedi dumela. Ntate ga moseka Uga Morena o tla ntshwarela. A le ke re ke le bue mo ntate ba tsile go nna mo motho ma se tsang a ntse ya mo leboha. Le tla le ke pomota fela ke sa lebohe. Ya leboha ka jeno ka ntate mo go ka bue ha e reng bona la banna ba parlamente a mmuso a go yena a bua ka dilo.
a re ile o bona ba thapisa sefofane a ne ke bona e modisa wa bohlokwa haholo le mo ka o yetsa e beng ba hae oi a go ba beng le mo go tshwantse mo go hanyetse go ile ngaka kana e se ka ndle mo go tshwa ka dula go hanyetse mo no fitendisi e mo tsa hae ka go fela go mo o ba no go molakaletsa o batla ka fetela ka kwa tshwara se segolo ai o lokile o tlile tate o tlile tate o mabedi dumela dade dumela wa tseba ntate maobane ke ya ka ribadi ka fumana bahlompe ba hlomme tente mare mo re tsa le ko ka ipotsa ona wa hlongwa tente mola mo batho ba se bana ba selle teng hobane kante mo koloko o wa manywa le taba batho ba se bana ba selle mo o komela taba e fetwana dade dumela mola mo o thing da te ka ba mamela ditaba mo o thwenyeng mo thing ba taba sama jeri se sa mo koloko ya kama mo koloko ke wele ka teng mara ha o mamela ditaba ga o kan puta nda it's happy ha ke tsebe na batho ba zo ba ga ba se ba mo koloko wa siwa ke batho ba ba go bani ka ke tsebe ka nnete ba ditaba le se ba ja go go la ditaba hii bjalo ba tlaletse wa o ba tlaletse wa le puta taba era ona taba ena etsa ke batho ba metse e meng batho ba hae sa ba bona ba ka mo le a le mongwe ba ha ka mo bani ba re mane mo kana ga ndo mahali ile batho ba feletse ka mo o na le siko ba o na le siko mo bani o itse a tsebe le yena o lokile tate tate bepi dale dumela o na le monegeng ga o sa kena mona ebe ga ikutlwe gantle dale dumela bo mabedi dumela amme Island that you will share like you and then was the pretty study. What I saw in Kenya, that was like a mental woman at the house of a day. I get you one Malachi. You know, when I look at the house, I who can't keep out the appearance of two and your head. Meh. Banna e betse re phileng ke tsebwa manna. Mo mabedi dumela. La de moselantja ka bogutsa ya le dale. Ya kamane ka menyana ke ditšhomo ya mokitso wa gae ya ke ke di ja ka le dimelo ha tsona nda bibile ya ke re ka ba ngata ya bula ba ngata ke ba tla tsela ba tla fa ko me le ko ke ntse ngata se ko ba ho hela go ba tele ba kana la ga di ya ba tla ga ba le teng ke ba tla ya kana la ga di le la ha go ba tla ke mo ba le go jo ke mo la le yena ka mogotshwana o ka on point ntate moselantja wa go tatela mo mabedi dumela le re tlhakane ke mme mathembile mohlakeng amme ya ile a tsebo mona ka nnete ke kena tabeng ena mongaka ya mahukela a neng a entse segopotso sa lehukela la gabo lona segopotso sa bophelo ba lehukela ke le teng sebakeng seno hle mongaka e ne le mahukela e le mokgatlo wa patsini peke e le bontate ba digoja kore ntate moeletsi bona ikapesitse ka dintho tsena tse etsahalang ka gago motse ka mona ka ofela wa tseba dade tlhakane re le mahukela re le ba digoja re le ba patsini peke re latlhegetswe ke ntate ya maatla
wa tseba nakong e landa re tlhakaneng kileng ka hweletsa mo ka bontsha go na le bana ba tlokotsing ya tlala ka mo ete mo eletsi ne le mong ya neng a thipela bana bao phofu gore ba je ke a leboga mme Mohlakeng a leboga ge re a leboga mme re fihla pheletsong ya lekomo bakeng sa kajeno